Sahat ma tu hamu. Gabe ma tulang. Alani i tu hamu raja ni boru nami, tor pasahat hamu ma di panungkunan on, sahat ma di hamu. Pasahat hamu raja ni hulahulanta. Asa mulai pangkataion on. Mauliate ma. Molo pe so jempos amangboru dihatahonku, manang aha laho hatahononku dison, husangkut ma di bagasan rohami. Mauliate ma di Debata, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di hamu amangboru nami keluarga besar Silalahi. Gabe tulang. Di naung singkop hita marsiadopadopan nunga. Di na marhulahula boru. Rap dohot raja ni dongan sahuta. Amangboru dipaborhathon dison pinggan panungkunan di angka na hot di hundulanna. Di na manisihon amangboru harbue pir. Asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna raja ni pamoruon nami marga Silalahi. Jomuk-jomuk di hamu di angka pansamotan. Emma tutu. Mardongan dibahen ho dison amangboru. Demban tiar. Asa anggiat antong tiar panggabean parhorasan. Tumpahon ni Amanta Debata tu hita tu joloan ni ari on. Mardongan dibahen ho amangboru dison. Songon ringis do soara na tinopa ni pamarenta. Na laho palas rohanta saluhutna. Amangboru, asa pantik ma hutur tu julu ni tapian. Tusi ma halangka hamu saluhutna pamoruon nami. Disi hamu dapotan di angka parsaulian. Emma tutu. Dipasahat ho muse amangboru mardongan dison tanggotanggo na godang. Ala hutanggo ma tutu partuturonta tu ariari na mangihut. Di amangboru nami, dohonon nami ma songon pandohan ni sijolo tubu i na mandok. Asa tu sanggar ma antong amporik, tu ruang ma satua. Sinur pinahanpahanonmuna gabe antong na niulamuna. Emma tutu. Amangboru, di naung simpul hita nangkin di na marsipanganon di dalan las na pinatupamuna. Asa anggiat antong i pamurnas tu daging, saudara tu bohi, sipalomak imbulu nang sipaneang holiholi. Amangboru, dohonon nami di pandohan ni sijolo tubu i na mandok. Asa bagot do antong na marhalto, agatan di tonga ni robean. Horas jala gabe do hami hulahulamuna saluhutna do rombongan ni na manganhon. Marlipat ganda di hamu bona hasuhuton na patupahon. Emma tutu. Antong, dia do langkatna, dia do unokna, dia do hata ni sipanganon i, tangkas amangboru nami marboaboa. Gabe ma jala horas di hamu raja ni hulahula nami. Parjolo mandok mauliate hita tu Amanta na martua Debata, ala dilehon do hita hahipason, na boi hita hundul di amak tiar di jolo ni jabu di Sigomgom, na sai sinon di bagasan las ni roha. Anggiat ma tiar ma panggabean, tiar parhorasan. Ima tutu. Songon i tu hamu raja ni hulahula nami, martarias hamu nangkin na bosur mangan di taringot na pasahat nami sipanganon masak tu hamu, molo hami sian pamoruonmu, tongtong tangiangkon hamu hami tu ari na mangihut asa anggiat boi na bosur mangan hita di ulaonta di angka na marihut. Hata na matua i ma dohonon nami taringot situtu ni sipanganon na pasahat nami. Tintin ma na tinopa, golang-golang pangarahutna, otik so sadia na pinatupa nami, sai manggohi ma di hita pasupasuna. Songon i tulang, di nangkin nunga dipasahat hamu tu hami dengke simudurudur, dengke sahat. Anggiat ma mangudurhon anak, mangudurhon boru, jala sahat ma angka na pinarsinta ni roha nami, amangborumu manang na pargellengonmu. Hata na matua i ma tongtong dohonon nami, bagot na marhalto ma na i hata dung marmeang. Horas ma hami raja ni borumu na manjalo, marlipat ganda ma singkat di hamu na mangalean. Ima tutu. Jala marpanungkun nangkin raja i, dia ma langkatna, dia ma unokna, dia ma hatana na nidokna, panggabean parhorasan do, tulang, sahat ma di hamu. Gabe ma marhite ma amangboru. So huhatahon dope amangboru dengke indahan las dengke tio, pintor do gabe hongkong. Jadi las songon i ma di hamu saluhutna nasa pamoruon nami. Hupasahat hami nangkin. Di na rap marsipanganon hita, indahan las dohot dengke tio, dengke sahat, dengke saur, dengke simudurudur. Molo pe tung songon i nangkin amangboru na boi hupasahat hami tu hamu, las ma rohamu. Tintin do na tinopa, golang-golang pangarahutna. Songon i ma na boi hupatupa hami sian hulahulam. Mamasumasu Amanta Debata, godang pasupasuna. Emma tutu. Amangboru, di angka pandohan ni sijolo tubu i do na mandok. Marangkup inna songon na hundul, siudur songon na mardalan. Asa tangkasan do tong uju Angkola, tangkasan do di Angkola. Tangkas di halak na maduma, tangkas jala mamora. Hitangkasna, hinaudurna, sigabegabe, sihorashoras na didok ni amangboru nami. Tung tangkas amangboru nami marboaboa. Sahat ma tu hamu. Gabe jala horas ma tulang. Gabe. Ajarmu i tu hami pamoruonmu, tongtong diingot hami hata na matua na mandok, tangkas uju Purba, tangkas uju Angkola. Asa tangkas hita maduma jala mamora, manungkun ma hamu hulahula nami, tangkas ma hami raja ni borumu marboaboa. Ima tutu. Di bulan-bulan salpu tulang, ro ma ianakhon nami, angka mabalga ianakhon nami. tu Siantar mardalani. Pajumpang ma dohot boru ni raja i. Jalo ma pardos ni roha nasida, nunga ro hami tulang na manungkun utang tu jabumu, i ma dabu pinungu. Nga pungu sude dibaen hami sinamot ni borumu. Jalo nga dos rohanta sadari on pasahat adat dohot manjalo adat na hombar tu ulaonta. Molo hami na mandok tulang, i ma hatana, i ma na nidokna, talanjuthon ma ulaonta. Songon hami mandok songon na manimpa luat tu, dipasahat hami ma hasahatan ni panggoki na hurang gok. Songon i ma tulang, sahat ma di hamu. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. Di poda do tutu dohot di tona ni ompunta na parjolo i manonaon tu hita saluhutna. Molo adong inna anak magodang ingkon do i pangolihonon, adong boru magodang singkop pajabuhonon. Di anak magodang antong di tonga ni bagas ni amangboru nami, boru magodang di adopan nami, mardos ni roha nasida mamungka pardongansaripeon i. Di dos ni roha ni anakkonta, rap taudurhon nangkin tu joro ni Tuhanta, manjalo pasupasu pardongansaripeon. Las di partingkian on ma hamu manggarar adat na gok, somba ni uhummu tu hami marga Ambarita. Las dihatahon amangboru nami nangkin rambu pinudun, jala manggoki na hurang gok nama na laho pasahatonmu. Amangboru, gabe jala horas, andorang so hujalo hami annon, hupaulak hami pinangga panungkunan. Jolo martarias do hami tu raja i hulahula nami. Jadi las songon i ma nang di hita di na mardongan tubu, di na marhahamaranggi. Tarlumobi ma di raja ni hulahula nami saluhutna. Raja nami, huontang hami do hamu di haroro ni pamoruon nami marga Silalahi, di na mangkatai, di na marpudun saut hita di sinamot ni boru nami, beremu. Dos ma rohanta ate raja nami, nga tajalo, las di partingkian on ma pasahaton nasida manggoki na hurang gok. Gabe ma raja nami, gabe jala horas. Antong di hamu amangboru nami, ro jo hamu tuson. Goki ma amangboru. Gabe ma tulang, baen pasahat hamu ma tu hamu boru nami. Ai pas do angka tulang, bereng hamu jo bukumu, ate boi sala buku nai hami 1 juta nai na hurang angka tulang. Molo hami so sanga hutanda hami buku. Oh, i do tulang. Alai ingot do hami di angka na tahatai amangboru. Abe hamu pe awalna. Iya. Pasahat ma amangboru, molo mardalan na si Jokowi, tetap do si Panggabean, baen tor baen pe awalna lengkap. Pasahat ma hulahulanta. Iya. Mauliate ma di amangboru nami. Pos do roha nami. Huboto hami do amangboru molo Silalahi do, pala ma Silalahi raja na sian Tulpik. Antong singkop tong pamoruon nami ma lojol ni. Na tung gabusan mu hami hulahulamuna, ndang pola hubilangi hami pe on. Alai di hamu amangboru nami, patangkas jo mana tau silap paribanban. Molo hurang ditambai hami pe tulang, molo lobi sangkui. Molo hurang unang pola jalo, sian kantongmu i baen. I do lan dara na marpariban. I do. Molo lobi sangkui. I do, buat, iya. Boi ho marpariban, unang tadi. Unang itang ni jambar nami di. I do, nion do botomu, nah. Bah. Jadi mauliate ma. Gabe tulang. Ini do, Oma. Bisa hadir? Oh. Jadi songon i ma. Di hamu bona hasuhuton. Molo pe songon i songon i, Oma. Ate, mewakili nasida, las ma rohanta manggoki na hurang gok di sinamot ni borunta i. Iya, usehon ma tu inang bang. Iya. Amangboru. Gabe tulang. Huboto do, so dibereng ho do pasupasuna na bahen na roham. Asa boi hupasupasu ho amangboru. Asa gurgur panggabean parhorasan i. Baen jo panggurgur ina. Olo. Parhorasan i boru i. Atau apa, pasupasu. Langsung ho kantong ni tulangta i hamu. Olo. Nah, hamu. Balga be hamu. Agak merah be hamu, salah roha ni tulangta. I do. Unang sai mambaen hamu na lesu-lesu i liatna. Molo marrare ma na tor bagak. I do. Nio buat godang di bagas i. I do. Mauliate ma. Jadi songon i ma di hamu bona hasuhuton amangboru nami. Tarlumobi ma antong di namboru nami, di simatua ni boru nami. Namboru, andor hadungka patogutogu lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Pengge saur matua ma ho tu joloan ni ari on. Di na naung patogutogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Las songon i ma nang di boru nami dohot di hela nami. Tubuan Lata, tubuan Sikorong di dolok ni Purbatua. Pintapinta nami tu Amanta Debata, situbuan anak, situbuan boru ma antong boru nami dohot hela nami, dongan nasida sahat tu na saur matua. Las songon i ma nang di hamu di amangboru nami di na marhahamaranggi. Tampuak ni Sibaganding di ginjang na i do pandingdingan. Horas jala gabe hamu amangboru nami di na marhahamaranggi. Singkop hamu marsipairingiring. Emma tutu. Di pamoruon ni pamoruon nami on, baliga do pagabe tumandangkon sitadoan. Ari musu ho gabe di tongatonga ni keluarga Silalahi, asa olo hamu singkop marsipaolooloan. Emma tutu. Sahat solu tinogu hu bontean. Nunga sahat hujalo hami di sinamot ni boru nami, mamasumasu Amanta Debata, sahat hita tu parhorasan, sahat nang tu panggabean. Emma tutu. Amangboru tauduti, antong paborhat ma sian i panandaion tu pamarai. Pasahat i do. Pamarai. Tajalo. Sijalo pamarai. Pamarai. Panandaion tu pamarai. Yang borok ya kamu, Pak, ma. Pasahat ma tu pamarai. Na dia ma tulang. Nion. On ma na hadi.